En það sem að ég ætla að fjalla hérna næstu rúmlega 7 mínútum efni sem að ég búin að vera að rannsaka í rúm 2 ár. Það að segja framkvæmt EES-samningsins. Og það nú augljóst á svona stuttum tíma þá næ ég ekki að kafa efnislega djúpt í neina þætti rannsóknirnar minnar. Þannig að það sem ég ætla að gera er að ég ætla að segja ykkur mjög stuttu máli frá helstu niðurstöðunum mínum. Og til að gera langarsögu stutta að þá snýst framkvæmt EES-samningsins tvennt. Það annars vegar upptöku afleiddra löggjafar eða gerða í EES-samninginn og hins vegar innleiðingu þessara sömu löggjafar í íslenskan rétt. Og þetta fer þannig fram, það þessi upptökuferlið, að það stofnanir Evrópusambandsins sem setja afleita löggjöf og sá hluti þessara löggjafar sem að fellur undir gildisvið EES-samningsins hana þurfa eftarríkin að taka upp í EES-samninginn. Og þetta þurfa eftarríkin að gera eins fljótt og undir til þess að það markmið náist að það þurfa að beita þessara löggjaf á sama tíma annars vegar hjá aðildarríkjum Evrópusambandsins og hins vegar hjá eftarríkjunum Íslandi, Nóri og Liechtenstein. Þetta verkefni hefur allt frá upphafi EES-samningsins verið mjög krefjandi fyrir íslenska stjórnsýslu en hins vegar leiddi rannsókn mín í ljós að frá árunum 2011 þá fór að halla verulega undan fæti í upptöku þessara gerða eða þessara löggjafar í EES-samningin. Og ég reyndi í rannsókn minni að leita svara við því hvernig stendur á því. Nú, það engin ein ástæða, það ýmislegt sem að kemur til. Í fyrsta lagi að þá stjórnsýsla undir mönnuð. Þá hefur forgangsröðun innan stjórnsýslunar alls ekkit verið alltaf í þágu EES-samningsins. Einnig rakst ég fljótlega á það að í lok árs 2010 þá var reglum þinglega meðferð EES-mála breytt. Og eftir þessa breytingu að þá var samráðið sem er viðhaft við Alþingi í upptökuferlinu, það var gert mun umfangsmeira og tekur mikinn tíma og á nokkurs vafa eina af þeirum ástæðum sem að veldur því hversu hægt þetta upptökuferli hefur farið að ganga. Og ég bar þetta ferli saman við upptökuferlið í Noregi og það er allir sagt mun meira og umfangsmeira samráð við Alþingi Íslendinga heldur en við stórþingið í Noregi. Í þriðja lagi að þá er Evrópusambandið þróast frá því að EES-samningur tók gildi og ýmislegt í þessari þróun hefur valdið vandamálum við framkvæmd EES-samningsins. Það er til dæmis orðið erfiðara að átta sig á því hvaða löggjöf sem stofnanir Evrópusambandsins setja, hvaða löggjöf fellur undir gildissvið EES-samningsins og hvaða löggjöf fellur utan gildissviðsins. Þá hafa stofnanir Evrópusambandsins farið að setja reglugerðir í stað tilskipuna en tilskipunum voru áður megin löggjafarform Evrópusambandsins og þessi punktur hefur leitt til vandamála í ferlinu þar sem að eftarríkin hafa minni tíma til stefnu í upptökuferlinu til þess að taka löggjöfuna upp þegar að ræða reglugerðarinn tilskipanir, þar sem að reglugerðir taka yfir mun fyrir gildi aldríkjum Evrópusambandsins heldur en tilskipanir, þetta dálítið flókin punktur sem er kannski erfitt að grípa í svona stuttu máli. Og svo síðast en ekki síst að þá er það stjórnarskrifandamáli. Það hefur orðið þróun innan Evrópusambandsins sem hefur leitt til þess að æ fleiri gerðir eða löggjöf sem að stofnanir ESB er að setja sem á að taka upp í EES-samninginn vekja upp spurningar hvort að þessi löggjöf einfaldlega standist ákvæði íslensku stjórnarskrárinnar. Og það hefur ítrekað komið upp að þessi löggjöf jafnvel standist ekki ákvæði íslensku stjórnarskrárinnar og það veldur verulegum töfum í þessu upptökuferli. Nú, svo þegar þegar það er búið að taka þessi löggjöf upp í EES-samninginn að þá þurfa eftarríkin Ísland, Noregur og Liechtenstein að innleiða þessa löggjöf í íslenskan rétt. Og það kemur í hlut íslensku stjórnsýslunnar og í sumum tilvikum Alþingis að sjá þetta verkefni hér á Íslandi. Og þetta verkefni hefur á Íslandi gengið ákaflega illa á undanförnum árum og við erum til dæmis með langmesta innleiðingarhalla allra 28 aðildarríkja Evrópusambandsins og eftarríkjanna þriggja þegar kemur innleiðingu tilskipana í íslenskan rétt. Og þá hefur innleiðing reglugerð Landsrétt gengið misvel á milli ára og alls ekki nægjanlega vel á undanförnum árum.
Og það sem að ég gerði í rannsókninni minni var að reyna að skoða hverjir eru ástæður fyrir þessum innleiðingarvanda. Akkur gengur þetta svona illa hjá okkur. Og líkt og með upptökuvandan, þá þetta ekkert eitthvað eitt atriði, heldur þetta samspil ýmissa þátta. Sumir þáttana sem valda töfum leiða af því sem ég kalla sér eðli EES samningsins eða sér íslenskum aðstæðum. En aðrir þættir eru sameiginlegir með öðrum aðildarríkjum Evrópusambandsins. En ef við byrjum á honum fyrrnefnda að þá í fyrsta lagi þá þarf íslenska ríkið að innleiða bæði reglugerðir og tilskipanir í íslenska rétt á meðan aðildarríki Evrópusambandsins og reynda líka Liechtenstein þurfa einungis að innleiða tilskipanir sem landsrétt. Þannig að það ákaflega mikið álag á íslenska stjórnsýslu og löggjafald. Nú í öðru lagi þá hafa eftirríkin sökum þess hversu hægt upptökuferli hefur gengið á undanförnum árum almennt einungis einn dag til að innleiða ES-gerðir í landsrétt sinn eftir að gerðirnar hafa verið teknar upp í ES-samningi. Og innan íslenska stjórnsýslu þá hefur bara ekkert tíðkast að byrja eitthvað að undirbúa eða hefja undirbúninga þessu innleiðingarferli fyrir en eftir er að búið er að taka gerðirnar upp í ES-samningi. Og það náttúrulega öllum verið ljóst, það algjörlega útilokað að taka einungis einn dag að innleiða þess að gerðir íslenskan rétt. Þannig að við erum að íslensk stjórnsýsla er að hefja undirbúningin allt og seint og ég bar þetta aftur samanvökkendir í Noregi og þar eru menn að hefja undirbúninga þessu innleiðingarferli miklu fyrr í ferlinu. Nú, þá í þriðja lagi að þá hefur langdregið lagasetningarferli og alþingi við meðferð innleiðingarfrumvarpa valdið verulegum töfum. Og ég fekk mjög góð gögn frá Alþingi sem varða þetta. Og ef ég tek bara hérna sem dæmi síðustu 5 árin, að þá hefur málsmeðferðartími innleiðingarfrumvarpa meðaltali verið 111 dagar, en inn í þá tölur eru ekki teknar innleiðingarfrumvarp sem að daga upp í meðferð þingsins og að þessu sama tímabili eru hvorki meira enn 41% innleiðingarfrumvarpa sem daga upp í meðferð þingsins. Þannig að meðal tíminn sem meðferð innleiðingarfrumvarpa tekur í Alþingi er náttúrulega miklu meira heldur en 111 dagar. Það er einnig fleiri atriði sem að hafa valdið töfum en tímans vegna get ég ekki farið nánar út í það hér. Þá skoðaði ég einnig þessar evrópsku rannsóknir sem hafa verið gerðar ástæður innleiðingarvandamála í aðildarríkjum ESB. Og ég skoðaði hvort að heimfæra mætti þessa þætti sem þar eru taldir upp á íslenskar aðstæður. Og hinar erlendu rannsóknir leiti ljós að fullnægjandi mannafli og fjármunir í stjórnsýslunni séu nauðsynlegir til að innleiða tilskipanir með réttum hætti og tímanlega í landsrétt. Og þetta er atriði sem á klárlega heimfæra upp á íslenskar aðstæður. Íslensk stjórnsýsla er afar smá og virðist ekki annað því miklu álagi sem innleiðing tilskipunar reglugerða íslenskar rétt hefur í för með sér. Og ég með gögn frá utanríkisráðuneytinu sem styðja þessa fullyrðingu. Þá leitu hinar erlendu rannsóknir einnig í ljós óskýr og óljós löggjöf, það er að segja sem að kemur frá Evrópusambandinu sem stofnanir ESB setja, veldur töfum og mistökum í innleiðingunni. Og þetta atriði er jafnvel ennþá meira vandamál hér á landi, þar sem að rannsóknir hafa sýnt fram á að túlkunar vandamál séu líklegri til að koma upp ef að þeir sem sjá innleiðingu tilskipunar hafa ekki komið á mótin löggjafarnar innan stofnan ESB og það sem Ísland er ekki aðildarríki að Evrópusambandinu þá höfum við mjög takmörkuð aðkomu að mótun löggjafarinnar. Og svo í þriðja lagi að þá hafa erlendur rannsóknir líka sýnt að ef Evrópulöggjafinn felur sér breytingar rótgrónum kerfum að þá gæti ákveðna tregðu innleiðinguna og hér skipt samt mestu máli hvaða stjórnmálaflokkar eru við völd þegar að kemur að innleiða slíka breytingar. Og við höfum einni dæmi af þessu tagi hér á landi, þannig að þetta á líka við hérna á landi. Og aftur eru það fleiri atriði sem að ég tímans vegna get ekki farið nánari út í hér. Nú, svo bendi ég rannsóknum minni á ýmsar leiðir til úrbóta, bæði í upptökuferlinu og í innleiðingarferlinu. En tímans vegna get ég ekki reifað þær tillögur hérna. En fyrir þá sem hafa áhuga þá bendi ég ykkur á greinar eftir mig í tímariti lögfræðinga sem hafa birst og aðrar eru bara í brettmiðunni. Þannig að takk fyrir.